Alor, mo apel Kriti Singh Kesaram, osi koni sou le nom de Skydo. Mo team apel Moisport, mo leader Moisport, ek mo rol dan team la, se mo enn coach mintnan. Alor, prepar nou pou Proving Ground, seki extra interesan, nou pou regagn enn oportinite pou zwe LAN. Alor, LAN, se enn zafer kot ninport ki zafer kapav arive. Zis bizin consistent pou tou match. E preparasion, se vinn lor kote survival osi, me kote agresif. Parski laplipar Morisien, laplipar lekip mintnan, zot mari improve. Se sa, li pou enn tournwa bien difisil, me mo espere nou lekip Moisport pou pre pou sa tournwa la. Moisport so best strength, se nou kontan kritik. Kritik pous nou pli devan pou gagn zar motivasion. Ek nou strength dan zwe, se nou zwe lor kote survival ek mem kote agresif. Li depan ki kalite stil zwe ki pou bizin zwe pou laplipar tournwa, ant lokal ek internasional. Alor, stres, nou'nn zwe, nou'nn akse experyans lor laplipar tournwa seki nou'nn zwe pandan 3 an. Me stres se enn zafer kot li vini enn kout enn kout, mem zot kapav pli bon lekip dan Moris, swa zot kapav pli bon dan zwe la, me stres la, li vini koumsa. Kouma nou handle stres, se kominikasion ant lekip seki nou ena, nou riye, nou badine, nou ed sakenn, kouma dir, pou relieve sa zanr de stres la. Se koumsa ki nou prepare avan bann tournwa, et cetera, avan konpetision la koumanse. Alor, Tribeca, mo panse li mari gran, enn bon plas kot pe fer LAN sa enn fwa la. Eksitasion la koumans, parski laplipar LAN seki ena Moris, lanbians, et cetera, bann kamarad pe zwenn zot bann, laplipar lekip ki ena dan Moris. Vinn zwenn nou a Tribeca kan pou ena LAN, ek osi registration ankor on. Bann lekip, li pe al ase vit, register, pa tarde.